sjoenste stökske van Gelaen. Dat is de Kraokel, dat is de Kraokel. Is ech tied óm aafsjeid te numme. En ich wil Han vraoge óm dich de steek aaf te doon. Dan wil ich Han vraoge óm dich de keep aaf te doon. Groeat wie nog nie en zo blie wie ein kindj. Stoer, sterke steek, fier lammert wie ein vent. Waat zoe ins prins te zeen, bin ich zo blij. Ich druim en ich strui, ich strui en druim, de vastelaovessong. Ein ketelkapel, die toet in mien oor, de ganse optoch lang. En confetti in 't land, neer in de straot, slingers euveral. Han, waat is noe de ketting aaf te doon? De slaag van carnaval. De kop in de wolke, de naas in de windj. Gruuets wie nog nie en zo blie wie ein kindj. Stoer, sterke steek, fier. Han, waat is noe 't pak aafdoon? Stoer, sterke steek, fier lammert wie ein vent. Ein kier prins te zeen, bin ich zo blij. En es lètste. Ich rij en ich grabbel, grabbel en goer, slok veur groeat en klein. Es lètste de scepter. Babbeltjes, chocolaat, die lösj toch ederein. Hie steit veur uch aod-jeugprins Thijs de Tweede. Eine kier prins te zeen, bin ich zoe gaer. Jao! Jao, dees vlog die geit hie waal zónger allein aaf. Ich wil mer effe de veurzitter nao bove vraoge. Want hae haet ein dubbele taak. Doe kriegs van ós ouch nog de sjoon medaille es aod-prins van de Kraokedijk. Ich wil vraoge of Han Bagge die medaille wil oppakke. Jao, Thijs, ich num aan det se 'm ein stik gaer wils trökkoupe veur 1,11 euro. Jao, dan zeen v'r eigelik wachte op de veurzitter, det is ouch penningmeister. Mer volges mich is 'r bang óm nao bove te kómme. Kump. Ich haop det se die kassjons die bak höbs veure. Ich bin altied blie det ich geine penningmeister bin. Thijs, aan dich 't woord. Nou, ich höb get gemaak mit pap. Allein pap waas soms ein bietje boos, hè, pap. En toen mós ich 't ouch weer mit zelf op sjool doon. Mer det is ouch good gelök. 't Ging zelfs baeter es de ierste kier. Dus de zuus, pap kint neet alles, hè. Alsjeblieft. Maag ich ein kier ein applaus veur Thijs Kramers? Good, Thijs. Noe geit nog get gebeure. Dao bis se mesjien nog neet hiel blie mit. Mer ich wil ieërs effe vraoge óm ein buuttemars, dus aafmars, veur ózze jeugdraod. En es de jeugdraod effe hie veur wilt gaon staon of gaon zitte, kint det baeter.